Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, selamat sore teman-teman. Selamat menikmati sunsetnya. Saya doakan semoga teman-teman sehat selalu dan dilimpahkan rezeki yang banyak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Oke, karena ini masih Idul Adha, saya ucapkan selamat Hari Raya Idul Adha. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Oke teman-teman, kita juga doakan saudara-saudara kita yang ada di Palestina. Semoga Allah selamatkan mereka dari bom-bom Israel dan segera memerdekakan Palestina. Amin. Hari ini kita akan melihat perkembangan dari induk ayam Indo gigante yang kemarin sakit ngorok sama bubulan. Ini ada 2 ekor terpantau lagi makan. Alhamdulillah makannya lahap. Kita buka. Nah ini, halo ayam. Alhamdulillah guys, ini ada 2 ekor, satunya kena bubulan, satunya enggak, sama-sama ngorok. Nah ini minumnya make air steril. Kalau pakannya make dedaknya 50 gram, BR satunya 100 gram, jadi totalnya 150 gram. Pagi 150 gram, sore 150 gram. Oke, inilah penampakannya hari ketiga. Maaf guys, hari keduanya nggak tak video karena nggak ada waktunya, nggak sempet. Susah juga kalau mau videonya. Hari kedua kemarin 2 ekor ini paginya saya kasih obat komik herbal 1 bungkus dibagi 2 ekor ini. Terus sebelum diminumkan komik, tenggorokannya saya bersihkan dulu pakai bulu ayam, dikasih minyak kayu putih, kemudian dikorek-korek tenggorokannya sampai bersih. Sudah itu tak kasih bawang putih 2 siung, dipencet, digeprek, terus kemudian tak minumkan komik herbal tadi 1 bungkus dibagi 2 ekor. Terus pakai tetraklornya 2 kapsul, satunya diloloskan, satunya dibuka, ditaburin di mulutnya. Dua-duanya sama perlakuannya. Nah kalau yang untuk bubulan itu setiap pagi dan sore saya kasih koyok cabe. Nah itu paginya diganti, sore diganti, kasih koyok cabe. Seberapa besarnya pokoknya nutupin bubulnya. Karena itu kemarin yang ini yang ini guys. Nah ini, nah itu bubulnya itu, kakinya. Nah itu bengkak parah tuh. Bahkan di kakinya itu tengah-tengahnya kayak urat-urat hitam-hitam tuh, sampai muncul urat-uratnya itu, parah itu. Nggak apa namanya, sama pemilik yang pertama itu nggak dirawat nih. Yang ini yang kemarin cengep-cengep. Ini hari kedua. Hari pertama sama hari kedua masih cengep-cengep, mengap-mengap, susah napas ya. Nah itu ternyata sorenya hari kedua sorenya itu tak buka tenggorokannya kan, apa mulutnya. Ulah ternyata kenapa dia jadi mengep, cengap-cengep, itu ternyata ada guhamnya di lubang saluran pernapasan atau mani, nempel kuning besar itu guys. Itulah kenapa dia kemarin tuh mengap-mengap, cengep-cengep, susah napas kan, karena ada guham yang di situ. Jadi ngalangin pernapasan dia. Akhirnya saya congkel, saya cukil, saya bersihin pakai bulu ayam, tapi yang lancipnya. Nah yang ininya guys, pakai bulu ayam tapi yang lancipnya ini. Nah ini congkel berdarah itu kan. Hari kedua kemarin sorenya treatment, hari kedua sorenya itu saya congkel itunya, saya bersihin. Sore itu saya kasih bawang putih 2 siung, tetap digeprek. Terus bagian lukanya itu saya taburin tetraklor 1 kapsul, yang 1 kapsulnya lagi tak loloskan. Nah ini sama ini, tapi dia nggak ada guham. Yang ini nggak ada guham, cuman ngorok dia. Tapi treatmentnya sama dia. Saya kasih bawang putih 2 siung digeprek sama 2 kapsul tetraklor, satunya diloloskan, satunya ditaburin di mulut.
Dan ini hari ketiga penampakannya. Alhamdulillah udah nggak cengep-cengep, udah nggak maaf yang ini udah normal lah napasnya. Lah ini yang hari ketiga malah pagi tadi ngoroknya tambah parah tuh. Ngoroknya tuh bunyi-bunyi kayak rok itu. Tak buka mulutnya, ternyata ada ini apa? Ada benih-benih calon goham itu. Kuning-kuning itu. Alhamdulillah langsung tak bersihin, tak korek pakai bulu ayam, dikasih minyak kayu putih, terus dikorek-korek tenggorokan sampai bersih. Sudah itu kasih bawang putih digeprek, terus tetraklor kapsul, satunya dilolokan, satunya ditaburin di mulutnya. Ini sore juga sama treatmentnya, dikasih dikorek-korek tenggorokannya pakai bulu ayam, dikasih minyak kayu putih, terus dikasih bawang putih digeprek 2 siung per ekornya, dikasih kapsul tetraklor 2 kapsul per ekornya, satunya dilolokan, satunya ditaburin di tenggorokannya. Inilah penampakannya hari ketiga. Alhamdulillah nih saya guys, sehat-sehat, makan juga nafsunya makan baik, alhamdulillah. Ini menurut saya daya tahan tubuh dari ayam Indo Gigante ini cukup kuat. Karena kalau nggak kuat, kalau nggak kuat kemarin yang cengep-cengep maaf itu udah tewas itu guys, udah parah dia. Ini alhamdulillah masih kuat lah. Ini sudah tak bersihin gohamnya. Nah, bisa makan nih sekarang. Kalau kemarin nggak bisa makan guys, kalau mau makan cengep-cengep susah napas, berdiri lagi dia. Nah, tegak itu. Mau makan lagi cengep-cengep, tegak lagi dia. Kasihan lah guys. Nah kayak gitu dia, batu-batu. Tapi kemarin parah tuh guys, gohamnya itu besar sekali. Ini jadi di kandang Medifarm, kandang pecah wali ini, channel Medifarm ini saya punya 3 induk Indo Gigante ori. Belinya di tempat orang yang sama, cuman yang beli pertama itu pas puasa 2024 itu, bulan Maret, pas bulan puasa. Nah, alhamdulillah sekarang udah nelur ke 3 kali, itu udah ada anaknya, sehat. Yang beli pertama sehat ya, nggak ada ngorok, nggak ada bubulan, gemuk sekarang, tapi kurus waktu beli pertama. Nah ini beli ke tempat orang yang sama, Idul Adha 2024 belinya, posisinya ngorok sama bubulan, kurus juga dia. Bagi teman-teman yang ingin mencari anakan dari Indo Gigante, silakan nanti komen, tapi bukan ori, karena saya silangkan pakai bangkok, jantan bangkok induknya Indo Gigante ini. Ada yang satunya yang sehat, yang enggak sakit ya. Warnanya juga sama kayak gini, tapi dia agak krim susu. Inilah penampakannya guys, hari ketiga. Hari keduanya nggak bisa saya video karena nggak ada yang rekam ya, nggak ada waktunya juga, nggak sempet. Ini alhamdulillah dia terpantau makannya lahap, sehat-sehat ya. Mudah-mudahan rezeki saya dua-duanya bisa sehat, selamat, dan bisa beranak pinak di kandang pecah wali ini ya, amin lah. Ini yang makan ini, lagi makan ini, dia kalau dipegang tuh mau kawin ya, terpantau mau kawin, cuman posisinya lagi ngorok, jadi nggak saya satuin sama jantan bangkoknya, takutnya nanti nular sama yang lain. Nah ini alhamdulillah nih udah bisa. Wah seneng saya. Kalau kemarin yang ini parah ini, cengep ini. Kayak mau mati guys, karena ada gohamnya itu besar sekali di lubang tenggoroknya itu, penuh full. Wajar lah dicengep, dikasih obat kayak nggak ada perubahan. Alhamdulillah setelah dicongkel itu dibersihin, nah udah normal dia, udah nggak cengep lagi dah. Awalnya guys, waduh ngeri, pikir saya kalau mau mati saya sembelih aja lah biar bisa dimakan. Tapi alhamdulillah ada perubahan setelah saya congkel. Nah yang ini sekarang mulai nih malah mau ngorok-ngorok, bunyi-bunyi itu. Pagi tadi tak lihat ada apa benih-benih mau gohamnya, tapi sudah tak bersihin ya. Mudah-mudahan lah guys, besok bisa makin membaik. Rencana besok mau saya pisahin ini jadi 2 kandang. Jadi nanti biar ini kan awal datang nggak terlalu parah ngoroknya, ini malah parah dia, yaitu udah agak mendingan. Jadi rencana mau saya pisahin biar yang cepat sembuh duluan langsung tak
satuin sama yang lain kan. Oke guys, itulah tadi video tentang pengobatan induk ayam induk gigante hari ketiga. Seperti inilah penampakannya. Kalau video pengobatannya tidak bisa saya video, tapi sudah saya jelaskan treatmentnya seperti apa. Jadi teman-teman, bagi yang ingin mengikuti silahkan diikuti, kalau yang sudah tahu ya silahkan ditonton aja. Itu ya seperti itulah adanya, nggak ada settingan, nggak ada tipu-tipu. Ini ayamnya, dan ini apa, perkembangannya hari ketiga cukup memuaskan lah, alhamdulillah. Oke teman-teman, bagi yang senang dengan video ini silahkan like, comment, dan subscribe. Dan saya ucapkan terima kasih banyak untuk yang sudah subscribe. Mudah-mudahan dilimpahkan rezeki. Dan bagi teman-teman yang ingin mengetahui bagaimana nanti hasilnya, bisa sembuh enggak, atau hari keberapa sembuhnya, silahkan terus pantau channel ini, nanti akan saya bagikan. Oke teman-teman, saya ucapkan selamat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye, selamat tinggal, sampai jumpa di konten berikutnya.